Ӗҫлеме пултаракан арҫынсенчен 90 проценчӗ чӗрипе аптӑраса ҫут тӗнчерен уйрӑлать. Сӑлтавӗ – эрех-сӑра чылай ӗҫни. Хаяр шӗвеке ӑша хывни 200 ытла чире аталантарать. Усал йӑлапа кӗрешме республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, муниципалитетсен урӑлӑх профилӗ. Унпа килӗшӳллӗн эрех ӗҫекен тӑрӑхсене палӑртӗҫ, вӗсемпе кӗрешме пуҫлӗҫ. Ҫапах та кашни ҫыннӑн хӑйӗн те тӑванӗсен ӗҫкӗ енне сулӑнакана пулӑшмалла, сыватмӑша илсе каймалла. Эрех ӗҫекенсем хӑйсене чирлӗ тесе шутламаҫҫӗ. Аркадий Никитин та вӗсен йышӗнчех. Телее, ҫывӑх ҫынни юнашар пулнипе вӑл тӗксе яманнипе арҫын шурлӑхран тухнӑ. 20 ҫул каялла мана мӑшӑр алран ярса илчӗ те каймалла терӗ. Леченине хама алкоголик темен. Ну, мӑшӑра итлес пулать, кунта килни мана ҫӑлса хӑварчӗ. Кунта мана кӗтсе илчӗҫ, тӗлӗнтере малай ӑшшӑн. Паянхи пекех астӑвап Федор Алексеевич, Надежда Ильинична, Альба Владимировна. Шур халатлисем Аркадине эрех сиенӗ пирки тӗплӗн ӑнлантарнӑ, мӗнле сывалмаллине каланӑ. Арҫын хӑй те тӗрӗс мар пурӑннине ӑнланнӑ. Халӗ вӑл 20 ҫул пӗр тумлам та эрех ӗҫмест. Хӑв тӑрӑшсассӑн, тӑван-пӗлӗшсемпе тухтӑрсем пулӑшсассӑн сывалма пулассине калать арҫын. Кунта чунне парса ӗҫлеҫҫӗ. Тӗлӗнсе мал больница. Наркологинчен хӑрамалла мар. Пурнӑҫа малалла тӑсма пулать. Каллех спортпа интереслансӑп, мана лайӑх ҫынсемпе питӗ веҫех тес пулать вырӑсла каласассӑн. Пурнӑҫ лайӑхланчӗ, интереслӗ. И вӑрахӑн пӗрле ӗҫнӗ юлташсем уже вӗсем уйрӑлса каяҫҫӗ. Унта ҫӗнӗ юлташсем. Ҫӗнӗ юлташсем пурте спортпа туслӑ. Мӑшӑрӗ пурнӑҫа хаклама вӗрентнӗшӗн Аркадий савӑнать, ӑна тав тӑвать. Чирпе пӗрле кӗрешмелле, унӑн сиенӗ пирки ачасене каламалла, палӑртаҫҫӗ Гиппократа тупа тунисем. Шупашкар районӗнче чӑнах та администраци енчен те илсен те, больница енчен, милици полицейскисем енчен, прокуратура енчен, мӗнле калас, межведомственное взаимодействие пирӗн пырать. Ӑҫта ҫемьесем пур, вӗсем пирӗн пурне те пурте шутра тӑраҫҫӗ. Пирӗн патне килекен пациентсене эпир или пулӑшу, или сипленме пулӑшатпӑр. Шкулсенче пирӗн тухтӑрсем тухса лекцисем вулаҫҫӗ. Эрех-сӑрапа иртӗхни нихӑҫан та лайӑххи патне илсе ҫитермест. Ӗҫкӗпе иртӗхни – хамӑр ирӗкпе ухмаха тухни, тенӗ Гиппократ темиҫе ӗмӗр каяллах. Ку сӑмахсенчен тӗрӗсрех калама та май ҫук. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Инесса Потапова, Бахтияр Велиев.